au, kuo maʻu ʻa e fale ʻo e ʻEiki. Tokanga pē ki he feinga mālohi, ke sihila pē ki he fāmili sila mo ke ʻi ai. Pea mau ʻamu, ʻosi ʻave ʻa e tangataʻeiki ʻo kaihaʻa. Ke mau manatu maʻu pē, ka ke ʻai ʻa e ko e liliu ko ē. Ko mau ʻa e ʻE Titi. Tangi hoku loto he efiafi ko eni. ʻI he maʻu ha faingamālie pehē ni ke ke toe ʻalu ʻo hoko atu hoʻo ako. Ka ko ʻeku kole, ʻalu pē ke tokanga ki he ako, tokanga ki he lotu, ke maʻu atu ai ha moʻui he kahaʻu, ke tokoni mai kiate kimaua. Ke tuku atu e kaihaʻa, he taimi ʻoku kaihaʻa fakamoʻui. ʻOku maʻu ha malanga kiate koe, pea ke, ʻofa pē ke tau ʻEiki ʻo fononga atu ai. Hili pē ʻenau fua fāmili, naʻe mavahe atu leva e taʻahine ni he vaka ki Tonga. Koeʻuhi ko e foʻou ʻa e kakai ko eni naʻa ne ʻalu ki ai, naʻe hangē leva naʻa ne maaʻi ke ʻiloʻi ko ʻene haʻu mei tuʻa. Pea naʻa ne feinga leva ke liliu ʻene tōʻonga naʻa ne tupu mo ia, ke fakatatau mo e ʻātakai fakalakalaka kuo ʻi ai ʻa Tongatapu. Naʻa ne kamata leva ke hola he ʻaho, ko e lahi e fakatamaiki mo paaki. Ka mou meʻa mai ki he meʻa naʻe iku ki ai e tokotaha. Ka ko ia ʻe toloi pē ka au, ka mou haʻu pē ʻe taimi pē ʻa au, ʻa pē ʻa au ko e poisi ia, ka matuʻi e kamata ʻa au ia ʻe hiva. Matuʻi te u ʻi heni ʻa au, tali ʻo ko ia ʻe ʻi ai, ʻi ngā mou ai. ʻE kona ʻe ko. Au ʻa ko ʻi ki lai. ʻIkai ke lava ia au. Ka ʻo fakina faʻē mo tamai. Ke fakalata ke taʻe. Ko e meʻa pehē ia. ʻE ka fuka. ʻO pehē ia. Toʻa. ʻAi, sia. Sai pē ia ke ʻilo mo mātuʻa, mo mātuʻa. Taʻe. ʻE ka kine ke tau. Taʻe mo pe pistu ka taʻe. ʻO, ʻio, ko e ka ke tau ʻa ka ia. ʻOia, ʻikai pē ke hao ʻa taha ia ʻe ako. Kau lelei pē ke ʻalu. Titi, pā ʻoe ko. Siosio lelei maʻu ʻi he fofonga. Naʻa ke haʻu mei Niua ʻo lele mai he scholarship. ʻOsi moʻoni ʻo mai ka mai scholarship. Toe foki pē ki Niua. ʻO mahino ka koe. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ke hola he ako. Naʻa ke haʻihaʻi ai he ʻapiapi. ʻOku ke haʻihaʻi pē ki Niua. ʻIo, ka ko e ʻikai ʻo ke ana e ai ʻo ke ka mo. Toe foki pē ʻa koe ki he kau ʻosi ki Niua. Tapai ʻaki ia, tapai ʻaki mahino, ē. ʻAlu tā mo mātuʻa, pea ke foki pē kau ʻosi ki Niua. Male? Titi? ʻOku ke puke he ʻāmama? ʻOku ke puke? Ke ta ʻāmama? Ko e hā? Ko hai ʻa Taki? Ko Teti. Ko Masai ʻa mai ʻe ko ia. Ko e hā? Ko Meto Taki. Nau lea mai ko tamai. Male. Titi. Ko e hā? Ko e hā tō tangi ai? Tō tāpuni tō ngutu tō ʻuha. Titi, ko e hā? Tau fono mai tau pōtelina tau teti, tau ʻalu atu, tau heka mai tau vaka, tau puki mai tau niunga, tau ʻalu atu tatau mai. Tau pōtelina ka teti, tau foki mai tau vaka, tau ʻalu mo teti kaihaʻa mo tau tāmanu ē. Tau sai ʻa tau vaka teti ʻa. Siʻi fanga tokoua mo e fanga tokoua. Ko e lēsoni ʻoku mau ʻomai ke talanoa fakatātā mo e ʻosi ʻo e fakatātā. Tupu mei he feinga ʻa e kaunanga ke fakapuliki ʻa e moʻoni ko ʻene haʻu mei Niua, pea mo e ngaahi tōʻonga naʻa ne tupu mo ia ʻi loto. Ko e meʻa pē ne hoko, ko e iku ke mole ai ʻa e fanga